Ошо көндәрдә бөйөк яҙыусы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты шәрек ҡатын-ҡыҙҙары араһында беренсе булып роман яҙған сағыу, талантлы әҙибә Һәҙиә Дәүләтшинаның тыуына 120 йыл тулды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы яҙыусы тураһында китаптар баҫтырған, уның тормошон һәм ижадын ентекле өйрәнгән ғалимә, филология фәндәре кандидаты, Өфө фән һәм технологиялар университетының Бөрө филиалы доценты Гөлнур Ҡасҡынова. Гөлнур Нуримановна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. 8-нсе Һәҙиә уҡыуҙары конференцияһы ҡайҙа үтте һәм унда кемдәр ҡатнашты? 8-нсе Дәүләтшина уҡыуҙары конференцияһы һәр йылдағыса Бөрө ҡалаһында үтте. Өфө фән һәм технологиялар университетының Бөрө филиалында. Сарала кемдәр ҡатнашты? Ниндәй темалар күтәрелде? Сарала беҙҙең республиканың төрлө юғары уҡыу йорттарының вәкилдәре, шулай уҡ Башҡортостан Республикаһының Милли әҙәбиәт музейы, Башҡортостан Республикаһының Яҙыусылар союзы, Башҡортостан ҡыҙы журналы хеҙмәткәрҙәре һәм башҡа ойошмалар ҡатнашты. Был сараның төп әһәмиәте нимәлә? Был сараның төп әһәмиәте Һәҙиә Дәүләтшинаның ижади мираҫын барлау, һаҡлау һәм уны йәш быуынға еткереү, пропагандалау. Бындай конференциялар Бөрө ҡалаһында, һеҙҙең юғары уҡыу йортонда ҡасанан алып үткәрелә? Һәҙиә Дәүләтшинаның ижадына һәм тормошона арналған конференциялар Бөрө ҡалаһында 1968 йылдан алып үткәрелә. Конференцияның инициаторы булып, ул ваҡыттағы юғары уҡыу йортоноң ректоры Камил Шайхмырҙа улы Әхияров, Әнғәм Хәйбрахман улы Хәбиров һәм ул ваҡытта йәш кенә уҡытыусы Рәйеф Ҡәҙим улы Әмиров. Һәҙиә Дәүләтшинаның Бөрөләге музейы нисәнсе йылда барлыҡҡа килде? Һәҙиә Дәүләтшинаның Бөрөләге музейы 1902 йылда барлыҡҡа килгән. Шул уҡ йылда әҙибәгә арналған бюст асылған. Был музейҙың барлыҡҡа килеүендә беҙҙең юғары уҡыу йортоноң элекке етәкселегенең роле бик ҙур. 1976 йылда уҡ Һәҙиә Дәүләтшинаны республикала башҡалар иҫләмәгән ваҡытта уҡ уның әсәһенә килеп, әсәһенең йөрәгенә асҡыс табып, Һәҙиә Дәүләтшинаның шәхси әйберҙәрен алып ҡайталар. Бының өсөн беҙҙең юғары уҡыу йорто уҡытыусыларына Һәҙиә апайҙың әсәһенә бер нисә тапҡыр барырға тура килә. Улар үҙҙәренең теләктәренә ирешеп, 1902 йылда ошо музейҙы асалар. Бөрө ҡалаһындағы Һәҙиә Дәүләтшинаның музей фондын үҙенсәлекле экспонаттар менән даими рәүештә байытып тораһығыҙ. Һуңғы тапҡыр музей ниндәй экспонат менән тулыланды? Эйе, беҙҙең 1902 йылда асылған был музей даими рәүештә экспонаттар менән байытылып тора. Һуңғы тапҡыр беҙҙең ҡулыбыҙға килеп ингән ҡиммәтле экспонаттарҙың береһе булып Ғүмәр Мөхәмәтшиндың Һәҙиә Дәүләтшина портреты тора. Ә беҙҙең юғары уҡыу йортонда Ғүмәр Мөхәмәтшиндың бюсы 1902 йылда уҡ ҡуйылған ине. Һеҙҙең объективта «Ырғыҙ буйының аҫыл ҡыҙҙары» тигән мәҡәләгеҙ сыҡты. Унда бер нисә боронғо фото бик ҡыҙыҡлы һәм үҙенсәлекле тарих һаҡлай. Был фотолар нимәһе менән уникаль? 1930 йылдарда төшөрөлгән был фотоһүрәттә Ырғыҙ буйының ысынлап та 4 аҫыл ҡыҙы һүрәтләнгән. Уның береһе Рабиға Ҡушаева, Һәҙиә Дәүләтшина, элекке министр Фатима Мостафинаның әсәһе Ғәзизә инәй һәм Асия Дәүләтшина. Нимәһе менән үҙенсәлекле? Был фотоһүрәттә 4 ҡатын-ҡыҙ ҙа, фотоһүрәттәрҙә 4 ҡатын-ҡыҙ ҙа бер үк костюмда тора. Был башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли костюмы Рабиға Ҡушаеваның әсәһенеке булған. Һәҙиә Дәүләтшинаның Ырғыҙ романында Ныязғол бай образын беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ. Ныязғол байҙың ҡатыны Рәхимә икәнен дә беләбеҙ. Ысын барлыҡта Ныязғол байҙың прототипы була бит инде. Ул Янғол бай Йомағолов була һәм Янғол бай Йомағоловтың тәүге ҡатынының был костюмы. Рабиға Ҡушаева Янғол байҙың ҡыҙы икәнен беләбеҙ һәм уның инициативаһы буйынса ошо ҡатын-ҡыҙҙар был милли кейемдә төшкән һәм был фотоһүрәттәрҙең үҙенсәлеге был аҫыл ҡатын-ҡыҙҙарҙы һынландырыуҙа ғына түгел, ә Һамар, Ырғыҙ, башҡорт милли кейемдәре комплексын беҙҙең көндәргә килтереп еткереүҙә лә. Бына һеҙ төҙөгән Һәҙиә Дәүләтшина ижади мираҫ, хәтирәләр, документтар тип аталған китапта яҙыусының бығаса бер ерҙә лә баҫылып сыҡмаған «Аҡыҡ бөртөктәре» исемле әҫәре, шиғырҙары ла индерелгән. Бына ошо турала тулыраҡ һөйләп үтһәгеҙ ине. Эйе, Һәҙиә Дәүләтшинаның беҙ фажиғәле яҙмышҡа дусар булғанын беләбеҙ. Уның ире арҡаһында
халық дошманының қатыны дип Темников лагерьдарында ултырганын беләбез. Һәм ошо лагерьдан сыккас Һәдия Дәүләтшинның әсәрләрен бер кайда басмайдар. Һәдия Дәүләтшина бына ошо акык бөртекләрен батырга була, шигырьләрне батырга була дип төрлесе мөрәҗәгать итеп карай, әмма ләкин ул исән вакытта был әсәрләр китапларына инмәй. 1934 елда дөнья күргән акык бөртекләре очеркын без Башкортстан гәзитеннән эзләп таптык. Кызганыска күрә без аны Башкортстан Республикаһында тапманык, Мәскәү аша таптык һәм ошо китапка индереп җибәрүде кирәк дип таптык. Һеҙҙең юғары уҡыу йортонда шулай уҡ Һәдиә Дәүләтшина исемендәге премияла булдырылған. Ул премияға кемдәр дәғүә итә ала? Безнең юғары уҡыу йортондағы Һәдиә Дәүләтшина исемендәге премия студенттар өсөн булдырылған. Был премия башҡорт бүлеге студенттарына тәғәйенләнә һәм ул уҡыуҙа алдынғы булған, гәзит-журналдарға яҙышҡан, үҙҙәрен яҡшы яҡтан күрһәткән һәм әлбиттә Һәдиә Дәүләтшинаның ижадын яҡшы белгән студенттарға лайыҡ. Һәдиә Дәүләтшинаның ижадын ғалимдарҙан беренсе булып кем өйрәнә башлай? Һәдиә Дәүләтшинаның ижадын, уның әҫәрҙәрен беҙҙең республикала тәүгеләрҙән булып ғалим, филология фәндәре кандидаты Марат Минһажитдинов өйрәнә. Ул Һәдиә Дәүләтшина ижады тигән диссертация яҡлай һәм монографияһын сығара. Шулай уҡ Әнүр Вахитов, Раиф Ҡадимович Әмиров, Илдус Бүләков, Роберт Байымов һәм башҡа ғалимдар әҙибәнең ижадын төплө өйрәнгән һәм үҙҙәренең хеҙмәттәрен ҡалдырған. Ни өсөн һеҙ тап Һәдиә Дәүләтшинаның ижады, уның тормош юлы менән ҡыҙыҡһына башланығыҙ? Һәдиә Дәүләтшинаның ижады менән мин мәктәптә уҡығанда уҡ ҡыҙыҡһына инем. Мәҫәлән, олимпиадала, башҡорт теленән республика олимпиадаһында ҡатнашҡан ваҡытта үҙемдең иншамды ла Һәдиә Дәүләтшина ижадына арнап яҙған инем. Бөрө ҡалаһына эшкә килгәс, Һәдиә Дәүләтшинаның музейына яуаплы итеп тәғәйенләнеләр һәм үҙемдән-үҙем ҡыҙыҡһынып киттем. Һәдиә Дәүләтшинаның тормошон һәм ижадын өйрәнгәндә күп кенә хәтирәләргә мөрәжәғәт итергә тура килде. Бына мәҫәлән Зәйнәб Биишеваның, Кәтибә Кинйәбулатованың, Ғабдулла Байбуриндың һәм башҡа әҙиптәрҙең бик ҡыҙыҡлы хәтирәләрен уҡырға тура килде. Һәм шулай уҡ Һәдиә Дәүләтшинаның туғандары, яҡындары, хатта уның үгәй ҡыҙы менән дә аралашырға тура килде. Уның үгәй ҡыҙы Рәйсә апай Һәдиә апай тураһында бик матур хәтирәләрен һөйләп ҡалдырҙы. Ул уның өйҙә шул тиклем бөхтә, тәрбиәле булыуын һыҙыҡ өҫтөнә ала ине. Һәдиә Дәүләтшинаның ижадына арналған тағы ниндәй саралар өҫтөндә эшләргә ниәтләйһегеҙ? Яҙыусы ижадына арналған саралар беҙҙә регуляр рәүештә үтеп тора. Беҙ уларҙы дауам итербеҙ дип уйлайым. Мәҫәлән, иншалар конкурстары, тасвири уҡыу конкурстары, видео конкурстар һәм башҡалар. Гөлнур Нуримановна, әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Программабыҙҙың ҡунағы ғалимә, филология фәндәре кандидаты, Өфө фән һәм технологиялар университетының Бөрө филиалы доценты Гөлнур Ҡасҡынова менән милли прозала яҡты, юйылмаҫ эҙ ҡалдырған ижадсы, талантлы әҙибә Һәдиә Дәүләтшинаның тормош юлы һәм ижады тураһында әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.